So inged a pimanisan a sosokod on so mayaw ago so matenggaw ron a lalayon pegoranan. A denggaw o manga kayo ago so pamomolan on a parahiyasan iyan so manga Ranaw niyan. Ago so manga lawas a ig on a miyakambebendaya na manalamat tano ko tito a miyangaden. Kapiya kambalingan iyan ko tito a magiinged a manga Bangsamoro ko oriyan o gatosan. A manga ragoragonan ko kiyasansara iyan na sabap ko limo iyan nago so panagontaman. O manga Bangsamoro na inikalimo siran o makapepaar kiran a tito a pengalimo. A miyaden ko doniya na ipelinding ami ron so tamok go so rogo ka sabap ko agama on. Agama o Allah a agama kalilintad ko langowan o kaaden a miyatay a singanin. A kategodaya iyan san ko inged tano na ina o inged ami a inged a pimanisan. Na di ka den pepengandam ka inggaya miyatalad a kapelindinga reka a penggolalan ko tamok. Ago so soti a rogo o langowan a biyakesa a di sorindir sa bansa ago so agama niyan. Na apiya kami malab na asar a paninindeg ko inged a pimanisan ka sabap ko agama on. Na apiya kami malab na asar a paninindeg ko inged a pimanisan ka sabap ko agama on.